terasa gatal. Aku batuk-batuk terus. Malam aku juga batuk-batuk, tapi aku minum obat ini. Apa ini? Ini obat batuk komik. Dapat meredakan batuk dan tenggorokan gatal. Oh, obat batuk komik. Tapi ini halal kan? Halal. Tapi ini pahit atau tidak? Kamu tenang aja. Komik ini ada berbagai macam rasa. Ada rasa jeruk, strawberry, dan jeruk nipis. Oh, yaudah aku minum ya. Iya, kasih ya. Obat batuk komiks rasanya enak banget ya. Langsung. Dan tenggorokanku sudah tidak terasa gatal. Batukku juga sudah mereda. Terima kasih